Wsos yma mae Wrecsam yn croesawu 7,000 o bobl i'r dre ar gyfer y seithfed wyl Focus Wales. Bydd dros 200 o fandiau ac artistiaid yn perfformio ar 20 llwyfan mewn tridiau o gelfyddyd sy'n cynnwys cerddoriaeth, ffilm a chomedi. Mae pethau'n dechrau yn fuan ar y dydd Iau gyda siop siarad yn y bora, ond mae'r gerddoriaeth yn dechrau ym Mhrifysgol Glyndŵr efo sesiwn genfand o Canada Altameda am 1:00. Mae'r thema rhyngwladol yn parhau efo 3 band o Corea, 5-7, Seisumi a Patience yn chwarae yn Studio 11 efo Braid, band indie electro sydd yn brysur yn creu enw eu hunan yn Llundain yn gorffen y noson. Calvary a Mr Hugh fydd yn rocio 7 seren efo'r band o Wrecsam The Columbians yn agor y noson am 7. Georgia Ruth fydd yn swyno eglwys San Silin am 9, neu, os oes gennych chi awydd dipyn o bunk, grime a hardcore o Gaerdydd, mae Asteroid Boys yn chwarae yn Central Station cyn i Castles perfformio yno am hanner nos. Yn oriel Wrecsam nos Wener mae I Am of the Universe, Beth Celyn a Campfire Social, jangly pobl a'n gollen y gair, yn cefnogi Ffona Twin, prosiect newydd Claire Jacquemart a Owain Ginsberg o Hippies vs Ghost. Mae Brython Shag yn 7 seren, Gentle Good yn yr Old No. 7 yn y nos, ac yn yr hwb Cymraeg ar y sgwar yn y pnawn, ble fydd setiau acwstig gan Danielle Lewis, Beth Celyn a Chroma. Mae hefyd cyfle i weld Gulp, band breuddwydiol Gito Price o'r Super Furries yn Studio 11, werth cyrraedd yn fuan mwyn sicrhau lle. Mi fydd llwyth o sŵn yn rewind nos Wener efo Oblong, Like a Motorcycle a Mammoth Weed Wizard Bastard yn creu twr o trwm. Os da chi eisiau rhywbeth ysgafnach, mae Shabby Cors Handy yn perfformio stand-up yn neuadd William Aston am 8:00. Mi fydd yna fwy o gomedi nos Sadwrn efo Howell Pitts a'i ganeuon dychanol yn y 7 seren, lle fydd Trwbs, Aled Rheon a Breichiau Hir hefyd yn perfformio. Am fwy o laughs, mae Rosie a Fo yn chwarae fel rhan o'r band Y Gogs yn Old No. 7 am 3:00. Mae'r dydd Sadwrn yn llawn uchafbwyntiau. Wermod, Pulco a Heel of the Last Stand yn oriel Wrecsam, perfformiad theatr Street of Crocodiles yng nghanolfan Catrin Finch, diwrnod arloesi digidol efo sgyrsiau ac arddangosiadau, wel, digidol, Chroma, Islet a Adwaith yn 11, HMS Morris, Sisu a British Sea Power yn y Central Station. Felly digon i bawb i wneud yn Wrecsam wsos yma, am fwy o wybodaeth cerwch draw i focuswales.com.